Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Parittaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Parittassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittadhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa anuttaro purisadammasārathi satthā deva buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena pādapaṃsu varuttamaṃ. Buddhe yo kalito doso, buddho khamatu. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena sacca hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ tividhaṃ varaṃ. Dhamme yo kalito doso, dhammo khamatu. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭi bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca tividhottamaṃ. Saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ. Sārīrika buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Iccevamantanamassaniyaṃ ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo yassa mūle nisinno va sabbārivijayaṃ-nakhā-patto sabbaññutaṃ sattā vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena pūjitā. Aham-pi te namassāmi bodhirājā namatthu te. Mayhaṃ gaṇaṃ nāgadīpaṃ kalyāṇaṃ divā guhaṃ dīghavapi cetiyañca mutiṃ gaṇaṃ tissamahāvihārañca bodhiṃ maričavaṭṭiyaṃ suvaṇṇamālī thūpārāmabhayāgiriṃ jetavanaṃ selacetiyaṃ tathā kāsaragāmakaṃ. Ete soḷasaṭṭhānāni ahaṃ vandāmi sabbadā. Dittena dīpena tamadansinā tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi. Gandhasambhārayuttena dhūpenāhaṃ sugandhinā pūjābhājanamuttamaṃ. Vaṇṇagandhaguṇopetaṃ kusumasantatiṃ pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nena puññena na ca hotu mokkhaṃ. Pupphammilāyāti. Atha idaṃ me kāyo tathāyāti vināsabhāvaṃ. Setu no bhante pānīyaṃ parikappitaṃ anukampaṃ paṭiggaṇhātu muttama. Adhivāsetu no bhante gilānapaccayam imaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttama. Adhivāsetu no bhante sabbaṃ saddhāya pūjitaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttama. Puññakammena mā me bālasamāgamo sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhūripañña tathāgata, kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me. Dhamma sandiṭṭhika akālika, kāyena vācā pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me. Saṅgha supaṭipanna anuttara. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkha upāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāyatteva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatana saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Anekajāti saṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakārekaṃ gavesanto punappunaṃ gahakārekadiṭṭhosi puna gehaññakā sabbā te phāsukā bhaggā gahakoṭaṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Ajjayaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva paṭicchādanatthаṃ yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ cīvaraṃ tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako Nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni cīvarāni adhigucca niyyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvāti viya niyyāni jāyanti. Mayā paccavekkhitvā ajja yo paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ piṇḍapāto tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto sabbo panāyaṃ piṇḍapāto adhiguccanīyo imaṃ jiguccanīyo jāyati. Mayā paccavekkhitvā ajja yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva vinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ yathāpaccayaṃ pavatta dhātumattamevetaṃ yadidaṃ tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo sabbāni pana imāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvāti viya jiguccha paccavekkhitvā ajja yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ abyāpajjhaparamatāyāti. Yathāpaccayaṃ pavatta dhātumattamevetaṃ yadidaṃ gilānapaccayabhesajja bhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño gilānapaccayabhesajjaparikkhāro imaṃ pūtikāyaṃ patvāti viya jigucchanīyāni jāyati. Sabbe sattā āhāraṭṭhitikā dve nāma kinnāmañca rūpañca tisso vedanā cattāri nāma kiṃ cattāri ariyasaccāni nakkhandā ca nāma kiñca ajjhattikāni āyatanāni Satta bojjhaṅgā aṭṭha nāma kiṃ, ariyo aṭṭhaṅgiko maggo nava nāma kiṃ, nava sattāvāsā dasa nāma kiṃ, dasahaṃ samannāgato arahāti vuccati. Atthīmasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjā vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilo pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti. Mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Itimā caturārakkhā bhikkhubhāveyyā anantavittaraguṇaṃ guṇato nussaraṃ muniṃ bhāveyya bhikkhu buddhānussatimadito savāsane kilesesu sabbe nigātiya ahusu suddhasantāno pūjā sabbakālagate dhamme sabbe sammāsayaṃ muniṃ sabba vipassanādivijjāhi sīlādicaraṇehi ca susamiddhi sampanno gaganābhehi nāyako sammāgato tividhassāpi lokassa ñātā niravasesato anekehi sabbasattuttamo ahu anekehi upāyehi naradhamme eko sabbassa lokassa sabbasattānusāsako bhāgya issari guṇānaṃ paramo nidhi paññassa sabbadhammesu karuṇā sabba attattānaṃ parattānaṃ sādhikā guṇajeṭṭhikā dayāya pāramī paññā yattāna uddari uddari sabbadhamme ca dayā yaññe ca muddari dissamāno pitāvassa rūpakāyo acintiyā sādhāraṇañāṇaḍḍhe dhammakaye kathāvatūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmaṃ phasitvā kamato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhaveyyaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā cataverino. Imamhi khettamhi sattā hontu sukhī sadā. Tato parañca rajjesu cakkavāḷesu jantuno samantā cakkavāḷesu nantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ. Tathā itthippumā ceva ariyā anariyāpi ca devā narā tathā dasadisāsu cāti. Aviññāṇasubhanivaṃsaviññāṇa kāyaṃ asubhato phassaṃ asubhaṃ bhāvaye sati. Vaṇṇasaṇ āsayo kāsato tathā paṭikūlāni kāye me kuṇapā patitamhāpi kuṇapāye gucchaṃ kāyanissitaṃ ādhāro hi millekimiva kāyoyaṃ asucimhi samuṭṭhito anto asuci uṇṇavaccha kuṭī viya asuci sandate niccaṃ yathā medakathāli nānākimikulāvāso pākacandanikā viya gaṇḍabhūto rogabhūto vanabhūto samussayo atekiccoti je pūpamoti. Pavātadīpatulyāya sāyusantatiya parūpamāya sampassaṃ bhāvaye maraṇassatiṃ. Mahāsampatti yathā sattā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama upppattiyā sahevedaṃ maraṇaṃ āgataṃ sadā maraṇatthāya vada ko viya esati. Issakaṃ anivattantaṃ satataṃ gamanus jīvitaṃ udayattaṃ suriyo viya dhāvati vijjubhubbula jalarājī parikkayaṃ ghātako va ripu tassa sabbatthāpi suyasatthāma puññiddhi buddhivuddhi jinadvayaṃ ghātesi maraṇaṃ kātumādisake katā paccayānañca vekalyā bāhirajjā marā moraṇṇimesāpi maramāno anukkhaṇanti. Mattakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca sīlavā sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabba punaretīti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ, etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena sabbarogo vinassatu. Udetayaṃ cakkhumā ekamantaṃ harissavaṇṇo paṭhavippabhāsaṃ, harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu ratto. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo imaṃ so parittaṃ katvā moro esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā dhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe passantu mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā sarabū mūsikā. Katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Jetvā māraṃ savāhiniṃ catusaccāmatarasaṃ, ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā matthake te munissarā. Sire patiṭṭhitā buddhā dhammo ca tava locane, saṅgho patiṭṭhito tuyhaṃ hadaye anuruddho ca sāriputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno vāmake. Dakkhiṇe savane tuyhaṃ āhuṃ Ānandarāhulā kassapo ca mahā ubho suṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo nāma mahesī so tuyhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī therā pañca lalāṭe tilakā tava. Sesāsīti mahātherā vijitā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāsachadanaṃ āsi sesā pākārasañjitā. Jinā nānābalasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato te catukiccena sadā sambuddha vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhattaṃ viharantaṃ sadā pālentu tvaṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamaccantavaṇṇo surakkho jinānubhāvena jitupaddavo buddhānubhāvena hatārisaṅgho carāhi saddhammānubhāvapālito. Iccevamaccantavaṇṇo surakkho jinānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena hatārisaṅgho carāhi saddhammānubhāvapālito. Iccevamaccantavaṇṇo surakkho jinānubhāvena jitupaddavo saṅghānubhāvena hatārisaṅgho carāhi saddhammānubhāvapālito. Parikkhittosmi. Aṭṭhāriyā aṭṭha disāsu honti ettantare aṭṭha bhavanti uddhaṃ vitānaṃ vajjinā ṭhitā te bhindanto mārasenaṃ savasirasi ṭhito bodhimārūhya sattā moggallāno sivāme vasati dakkhiṇe sāriputto dhammo majjhe urasmiṃ viharati bhavato mokkhato morayoniṃ sampatto bodhisatto caraṇayugagato bhānulokekanato sabbavamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ sabbītirogagaddosamasesanindo sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvapavarena bhayātu nāthaṃ. Sabbavamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ sabbītirogagaddosamasesanindo sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ bhāvapavarena payātu nātaṃ. Sabbā va maṅgalamupaddava dunnimittaṃ sabbītirogagaddosamasesa-nindā sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvapavarena payātu nātaṃ. Vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānu sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabba sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabba rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puñña sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe sattā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu sukhitā. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ vahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Sabbadukkhā pamuñcatu.